Us kiqab'i xsahil xch'ool li qakomon li qawa' Jaime li taa'ajo'q li k'anjel sa' li hoonal anaqwan. Jo'kan naq naqak'am jun li tijok, li oración, re naq taatiklaaq li b'ichank, li loq'oninkil li Qaawa' taaqab'i ki'uxaq li loq'laj b'ich sa' xk'ab'a' li Qawa' Dios. Xikaqo rik'in li qeetalil. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq tijoqo sa' komonil. Tinsantil Yuwa' Dios sa' li hoonal anaqwan Qawa'. Nanyoxi xaq chawu in lix sahilal inch'ool, xb'aan naq lin xaq jun li winq aj maak at insantil yuwa'. Nanpatz' xalaawosob'tesihom sa' qab'een rik'ineb' laa walal aak'ajol li wiib' oxib'eb' arin xooch'utla sa' xk'ab'a' xalaawankil sa' li jun li apartamento at Qaawa' Jesus, ok xaq qe chi b'ichank, chi loq'onink rik'ineb' xaq laa walal aak'ajol, ok xaq qe chirab'inkil chixjunil lix sahilal li qach'ool li taak'e qe chiru li hoonalil at insantil yuwa'. Jo'kan naq laa'at, chi eetaxal li k'anjel jo' li nakawaj, moko jo' ta li nawaj laa'in nawa', Jo' li nakatz'aama laa'at, inSantil Yuwa', jo' naxye sa' laawaatin sa' Mateo 28 naq laa'ex nekexinkanab', b'aanumaq li k'anjel chixjunil a'in xexintaqla, tento teetawe' teekub'sihaq sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej K'ajolb'ej, chankat, inSantil Yuwa'. Jo'kan naq laa'o jo'ka'in natz'aama li k'anjel laawalal aak'ajol, taqab'i jun raqalaq ki'aq raqal laawaatin sa' li na'ajej a'in, a'b'anan taawanq sahil ch'oolejil, b'antiox aawe wa' naqapatz' sa' xk'ab'a' laasantil Alal li Qaawa' Jesukristo. Jo'kan taxaq, xk'ab'a' Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan us li qakomon xe'xkawresi li qab'ich, qab'ihaq xsahil li qach'ool, chirix a'an tuhan taatiklaaq li k'anjel. Mare wan li loq'laj b'ich xe'xkawresi chi li qakomon, ak xe'xtzol, entonces a'aneb' chirix xjonal qik'in, qak'ulaqeb' chi sa sa' qach'ool. Sí, uno, dos, sonido, sonido, sí. qaha' re tqataw qatzekemq sa' li xyaalalil. Ch'ina'us li ch'utam taqataw qana'leb' mosot'ik chik chiqix toxik b'an chiqu. Ch'ina'us li tzolok a' li yook anaqwan li naxtoch li qach'ool chiqajunilo. Lix musiq' li Jesus qik'in wan chi yaal naqasik' sa' xyaalal qakawresinkil. Ch'ina'us li ch'utam taqataw qana'leb' mosot'ik chik chiqix toxik b'an chiqu. Ch'ina'us li tzolok a' li yook anaqwan li naxtoch li qach'ool chiqajunilo. Sa' xk'ab'a' li ch'utam chaab'il qayu'am chi jo'kan toowakliiq sa' qak'aleb'aal. Ch'ina'us li ch'utam taqataw qana'leb' mosot'ik chik chiqix toxik b'an chiqu. Ch'ina'us li tzolok a' li yook anaqwan li naxtoch li qach'ool chiqajunilo. Us mare jun chik li b'ich yooqo chixb'ichankil xk'eeb'al xloq'al li Qaawa' natawmank sa' li perel 57 k'ajo' xsahil qach'ool xook'ulun arin. Sí, uno, dos. Chixwotzb'al Ka'aj chikan tqak'e, chankeb' li komon. At Saulo, at Saulo, sa' li rajlankil, sa' li rajlil 228. Re mayor corrido. At Saulo, Qaawa' Jesukriist. K'aru us tinb'aanu? Kixye we naq tinxik toj Damas. Kisumenk ut kixye, Laa'inin li Jesus. Xik yookat chi wilb'al. Ut maak'a' chik kixye. Kisumenk ut kixye, Laa'inin li Jesus. Xik yookat chi wilb'al. Ut maak'a' chik kixye. Qaawa' tenq'ahomil chixnawb'al k'aru us tqab'aanu. Re tqisi sa' qach'ool li qamaa'usilal aj na'leb'. Kisumenk ut kixye, Laa'inin li Jesus. Xik yookat chi wilb'al. Ut maak'a' chik kixye. Kisumenk ut kixye, Laa'inin li Jesus. Xik yookat chi wilb'al. Ut maak'a' chik kixye. Xtawb'al rib' San Pablo rik'in chaq li Qaawa' Jesukriist. Naq xeraatina rib', chi jo'kan kijala lix yu'am. Kisumenk ut kixye, Us. Us. Sa' li hoonal anaqwan naru naq nekexnach'ok chaq qach'utu qib' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Nach'onqex chaq qakomonaq qib' taqawotz li k'iru ta tixye qe li Qaawa' Dios. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Li rusilal li Qaawa' Jesukristo, lix rahom li Dios Yuwa'b'ej, ut lix junajom li Santil Musiq'ej chiwanq taxaq eerik'in. Jo'kanaq taxaq aawik'in. Chiqajunilo tooxik xtijb'al laa'in laj maakin. Tijomil. Laa'in laj maakin naxoto li maak chiru Nimajwal Dios chiru Naq ximaakok chink'a'uxl, ximaakok chi waatin, ximaakok chi b'aanuhom. Jo'wi' ximaakok xb'aan naq ink'a' tz'aqal xinpaab'ank, relik naq nim li maak chirix li Nimajwal Santa Maria. Junelik too'ix chirix chirix li Sant, jo'wi' chirix was wiitz'in, re naq xinyaab'ak chiru li Qaawa' sa' inb'een, jo'kan taxaq. Li Nimajwal Yos chiruxtaana taxaq qu, chixkuy chixsach taxaq li qamaak ut chooxk'am taxaq sa' li junelik ak'il yu'am. Jo'kan taxaq. Tijoqo sa' komonil re naq taaqiib'eni li xloq'laj aatin li Qaawa' Dios. At insantil Yuwa' Dios, li k'ojk'okat sa' aak'ojleb'aal awa'. Wayiko xaq kiib' oxib' rik'ineb' laawalal aak'ajol, ke'xkawresi xaq rib' awa'. Xb'aan naq laa'at q'axal nim laawankil ut sant laaloq'al. Ut laawaatin q'axal sant ajwi', musiq'ajanb'il chaq aab'aan, at inPapa Dios, li k'ojk'okat sa' laak'ojleb'aal. Wayko xaq kiib' oxib'eb' rik'in laasaaj teelom, laasaaj ixqa'al. Jo'kaneb' ajwi' xaq wanko arin rik'ineb' awa' chi sa qach'ool. Taaqawotz laawaatin sa' wiib' oxib'al awa'. Naqanaw naq osob'tesi li na'ajej a'in, li jo' najtil te'wanq wi' chi hilank li qawa' Jaime rik'ineb' chixjunil ajwi' laj Vicente, ink'a' chi nanaw lix komoneb'. Ab'anan ok aawe chi aatinak qik'in, at inSantil Yuwa' Dios. Laa'at taxaq xawileb' laj yaab'asinel, laj ch'olob'anel, Laa'at taxaq xatwanq rik'ineb' awa'. Naq laawaatin santo chi julinik, q'axal xuwajel xyeeb'al. Pero ab'anan taa'el taxaq jun li nakawaj laa'at, chi maak'a' qaxiw, chi maak'a' qaxutaan, Qaawa' Jesus. Laa'o nokooxuwak yal winqo to'ninb'ilo wa'. Ab'anan laa'at nakatk'ulunk chi aatinak qik'in sa' qayanq. Sa' li hoonal anaqwan, Qaawa' Jesus, nanaw naq laa'at santat laaloq'al awa'. Jo'kan naq osob'tesiho sa' wiib' oxib'al li wankeb' arin, chawilaqeb' laawalal aak'ajol, tinsantil Yuwa' Dios. Jo'kan naq naqakanab' jun xsantil hoonal laawaatin laachaq'rab', ut a'an xaq a'in naqatz'aama sa' xk'ab'a' laasantil Alal li Qaawa' Jesukristo. Jo'kan taxaq. Qab'ihaq xloq'laj aatin li Qaawa' Dios li k'irut chiqe sa' li hoonal a'in. Tooxik chi ab'ink sa' li xloq'laj aatin li Qaawa' sa' li Hebreos, naq ye chi jo'ka'in, Relik chi yaal naq chixjunileb' laj tij yooqeb' yookeb' sa' li xk'anjeleb', wulaj wulaj yookeb' chi xyeechi'inkil K'iila sut eb' li mayej li jo'q'e te'ruhanq risinkileb' li xmaak. Ut li Kriist jun ajwi' chi mayej kixyeechi'i chirix a'an kik'ojlaak chi junajwank sa' xnim uq'. Li Dios. Yoo chi royb'eninkil naq taawulaq xq'ehil naq te'k'ehe'q rub'el roq eb' li xik' neke'ilok re. Relik chi yaal naq sa' xk'ab'a' li jun chi mayej kixtz'aqob'resiheb' ru junaj wankeb' chi li yoo xsantob'resinkileb'. Us b'i' B'arwi' kuyb'il sachb'il chixjunil a'an ink'a' chik nawank mayejak chirix li maak. Raatin li Yos. Jo'kan ajwi' tooxik rab'inkil li xchaab'il esil li Qaawa' Jesus naqataw jo' San Marcos. Eerik'inaq chaq li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej. Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesus naxye chi jo'ka'in. Ab'an sa'eb' li kutan a'an naq akaq xk'ulmank li nimla rahilal a'an, li saq'e taaq'oqyino'q ru ut li po ink'a' chik taasaqino'q ru. Eb' li chahim sa' choxa te'chiq Taat'anje'q chaq ut li xnimajwal wankilal choxa taachiq'chiq'iiq sa' xna'aj. Toja' naq te'ril li K'ajolb'ej yooq chaq chi k'ulunk sa' choql rik'in xnimal xwankil ut xloq'al. Ut kixtaqlaheb' li ánjel sa' xkaaxukuutil li ruuchich'och' re chi xch'utub'ankileb' li sik'b'ileb' ru xb'aan chalen chaq sa' xmaril li ruuchich'och' ut toj sa' xraqik li choxa. Rik'in rik'in li che' higo li tz'aqal chetzolaq ru li jaljo aatin a'in, re naq re naq nak'utunk ruq' jo'q'e naq taak'utunq li ruq' ut q'unq'ut chi yo'laak li xxaq, aran teenaw naq xnach'ok chaq li li saq'ehil. K'ajo' ajwi' laa'ex, jo'kan ajwi' laa'ex naq teeril chaq taalajk'ulmanq a'in, taanach'o'q chaq, ak nach' chik wank li K'ajolb'ej. Ak wank chaq chire li kab'l. Relik chi yaal ninye eere naq ink'a' taak'ulmanq, naq ink'a' taanume'q li tenamit a'in chi ink'a' ta taalajxk'ulmanq chixjunil a'an. Li choxa ut li ruuchich'och' taa'oso'q, a'ut li waatin ink'a' taanume'q. A'ut chixjunil li kutan, a'ut chirix, a'ut chirix li kutan a'an malaj lix hoonalil maa'ani Maa'ani taanawo'q re, chi moko eb' li ánjel sa' choxa, chi moko li K'ajolb'ej, ka'ajwi' li Yuwa'b'ej. Ex was wiitz'in, a'an xchaab'il esil li Qaawa' Jesus. Uno, dos, tres. Eh, sí, yo xk'anjelak. Ma sa sa' leech'ool jun sut chik ninpatz' sahil sa' leech'ool b'anyox re li Dios wanko sa' eerik'in chixwotzb'al raatin li Dios jo' kama' ke'aatinak sa' xkab' raqal li raatin li Dios sa' li xkartel li, li apóstol hebre, este, los hebreos. Ah, ke'aatinak kiib' oxib' aran oqe tusb'al wiib' oxib'aq ru raatin li Dios b'arwi' tana li nakana sa' li qach'ool b'an naq li Santil Musiq'ej nokoraatinak wi' li Qaawa' Jesucristo jwal kaw xchapb'al ab'anan jwal kaw xtusb'al ru ab'an junaq jwal yib' aatin a'an junpaat naqatus ru ut junpaat naqakana sa' li qach'ool pero ab'anan li raatin li Qaawa' Dios li li chaab'il jwal na jwal nakoot'il ruk'in kama' ke'aatinak sa' li sa' li evangelio li kiqab'i anaqwan oqe ch'olob'ankil b'iyaq ru li hoonal junpaat naxik xb'aan naq kama' ninye naq ki'aatinak sa' li raatin li Santo Evangelio sa' li kama' chaq li junxil chaq kutan naq kiwan chaq li Jesucristo naq kiwan chaq aran x'aatinak chaq sa' jaljookil ru aatin ajwi' ut ki'aatinak ajwi' chaq chirix li xk'ulunik wi' chi chaq jo'q'e taak'ulunq ab'anan chekuyaq inmaak moko mas nakinru ta chixyeeb'al sa' laa'in aj q'eqchi' pero kama' moko mas na'el ta chi chaab'il chiwu li waatinob'aal pero kama' naxye chaq sa' li junxil chaq junxil chaq kutan cha sa' li xe'wakli chaq b'arwi' wankeb' li ninqeb' ru sa' xna'ajeb' ut jo'kan ajwi' li sa' li tenamiteb' cha a'an ke'aatinak wi' chaq sa' li a'an yookin chixyeeb'al a'in re li primer lectura re julaj domingo moko xqab'i ta entonces a'an yookin chixyeeb'al kiib' oxib' re chirix li santilal ut chirix li justicia chirix li raqb'leb' aatin a'an ki'aatinak chaq sa' xb'een raqal re li domingo julaj entonces sa' li xkab' raqal li b'arwan li xqab'i, a'an li segunda lectura. Lectura de carta a los Hebreos, capítulo 10, versículo 11, el 14 al 18. Sa' b'arwi' xooraatinak, b'arwi' wankeb' li li paar neke'man sa' chi sacerdote, paar uteb' ajwi' li neke'k'amok b'e ut ajwi' li neke' li neke'ch'olob'ank ut li neke'k'ehok li mayej. A'an ajwi' a'aneb' li li wankeb' sa' kutan a'an re naq naq xwan chaq junxil kutan, naq toj maak'a' chaq li junxil chaq naq toj wankeb' chaq sa' xtiempeb' chaq li profeto, sa' li kutan chaq a'an toj wan chaq li yeechi'ink ut malaj neke'xk'e junaq li li kabre neke'xye re sa' qaatinob'aal, b'arwi' neke'xyeechi'i cho'q xtoj ut cho'q xtz'aq li qamaak chiru li Yuwa'b'ej. A'an nab'aanuman chaq junxil kutan chaq, naq toj wankeb' chaq li profeto. Pero arin yoo chi aatinak naq chirix chik a'in naq kichal li li alalb'ej, li Qaawa' Jesucristo, aran chik ki'aatinak naq kixsach chixjunil lix wankil li maak ut kixk'e rib' a'an chiru li krus chiqix laa'o re naq ta re naq maak'a'aq chixyeechi'inkil junaq li ketomq re lix tojb'al rix li maak. Xb'aan naq a'an a'an kixk'e rib' chixtojb'al rix li qamaak laa'o. A'an a'an ki'aatinak chaq chirix chaq li xkab' raqal li Qaawa' Jesucristo, li li Santil Hu a'in li xqab'i. Ut li Santo Evangelio kiqab'i sa' li San Marcos, b'arwi' kixooraatina li Santo Evangelio según San Marcos capítulo 13 versículo 24 al 32. Sa' li junxil chaq kutan b'arwi' xe'wan chaq lix tzolom li Qaawa' Jesucristo. Aran xe'wan chaq lix tzolomeb'. Rechb'eeneb' chaq chan utan kajch'utub'eb' chaq kama' kixye, kama' kixch'olob' chiqu. Sa' li junal chaq a'an yookeb' chaq xtaaqenkil li Qaawa' Jesucristo. Ab'anan b'arwi' kixye xe'patz'ok re b'arwi' taajulaq junaq lix joonalil ut b'ar ajwi' taawanq chixjunil li li tojb'amaak. B'arwi' ki'aatinak wi' chaq naq kixye chaq reheb' lix too'aatinaq chirix li b'arwan li higa kama' kixye. Naq xe'patz'ok re naq jo'q'e put taak'utunq k'aput ru junaq xreetalil naq taachalq junaq li roso'jik li ruuchich'och', chan, porque sa' kutan a'an x'aatinak chaq xb'enwa naq taa'eek'anje'q chaq sa' xkaaxukuutil li ch'och' ut li choxa, ut taat'anje'q chaq li chahim, ut taat'anje'q chaq li ut taaq'ojyino'q ru, chan. Ma kama'an xye? Aran ki'aatinak naq jwal ra b'ayaq naxye naq li aatin a'in naxkanab' qe li Qaawa' Dios si wi laa'o naqeek'a si wi taajulaq sa' qaan sa' qamusiq', porque yoo chixqak'osb'al, yoo chixqasak'b'al re naq laa'o alalb'ej qataw ru li naxch'olob' chiqu ut qataw ru li k'aru naxye qe. Jarub'o li wanko sa' a'in kama' naxye li ani naqataw naqataw naqachap li raatin li Qaawa' Jesucristo naqab'aanu li xb'aanuhom kama' naxye, porque li Jesucristo kichal chixxokb'aleb' laj maak. Moko xinchal ta xsik'b'aleb' laa'in li wankeb' li chaab'ileb', kama' naxye chaq sa' jalan chik jun chaq li raatin mas sa' Santo Evangelio ajwi', aran xinpisk'ok aran, pero toj wankin sa' li xch'olob'ankil. Ab'anan naxchap rib' rik'in chixjunil sa' li Santil Hu b'arwi' yookin chi aatinak. Tos jo'kan naq aran x'aatinak aran naq chixjunil taachalq a'an taak'ulmanq a'an li chalk. Jarub'e li kama' laa'o qayehaq tana jun reetalil kama' ch'utch'uuko sa' a'in chixloq'oninkil, chixriib'eninkil, chixwotzb'al, chixloq'oninkil li xsantil aatin li kixkanab' chaq junxil. Naq li Qaawa' Jesucristo a'an kama' jun laj elq' maa'ani nanaw re. Ut kama' kixye tixch'utub'eb' tixtaqlaheb' lix ánjel chixxokb'aleb' chaq jarub'eb' chaq li laj paab'aneleb'. Ma kama' kixye raatin li Dios. Aran kixye naq kitaqlaheb' tixch'utub'eb' chaq chan tixk'ameb' chaq rik'in chan. Ab'anan li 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 alalb'ej taachalq sa' jun choql chan chiru choxa aran taawanq, moko k'ulun ta ajwi' re sa' xyi li choql aran taakanaaq li Qaawa' Jesucristo chiriib'ininkil re jarub' li xe'paab'ank. Ut te'ch'utub'aaq li jarub' laj paab'aneleb' te'k'ame'q rik'in sa' choql. Ut jarub'eb' laj paab'aneleb' taalemtz'unq rixeb', chan. Chanchan xlemtz'ul li chahim, chan. Ton relik chi yaal naxye li raatin li Qaawa' Dios, laa'o li saq ru qamusiq' li taaqasaqob'res, li taaqayal qaq'e, relik chi yaal nokoot'ane', relik chi yaal nokoopalto', pero maa'ani junaq jwal tiik ru xyu'am taak'am naq tixtaw li santilal, li choxahil yu'am rik'in li Qaawa' Dios. Tento toj taak'ul li rahilal, taak'ul chixjunil. Jo'kan naq ki'aatinak chirix li xraqik li raatin li sa' li Santo Evangelio, San Marcos, Naq kixye wi' xe'patz'ok wi' li xtzolom ut ki'aatinak sa' jaljookil ru aatin ra kama' kixye kiqab'i. Y chan put ru naq taachalq reetalil junaq reetalil naq taachalq li roso'jik chankeb' re ma kama' xye. Li xtzolomeb' li Qaawa' Jesucristo kixye reheb' chi kamini. Si laa'ex nekek'e reetal naq nachal naq na'ok chi jalaak ru li nat'ane' xxaq li loq'laj che' k'aham chan. Naq taachalq chare junaq saq'hil Tos aran a'an jun reetalil naq kama'an ajwi' jun reetalil chanchan ajwi' a'an naq taanach'o'q wi' chi chaq xk'ulunik chaq li alalb'ej chan, ralal li winq chan, li yuwa'b'ej. Naqak'e reetal anaqwan ex inkomon naq numtajenaq ch'a'ajkilal, numtajenaq rahilal yalaq b'ar chi tenamit, numtajenaq kamsij ib', numtajenaq tawasij ib' chiqu chiqib'il qib', qas qiitz'in qib'. Kama'an kixkanab' chaq sa' li raatin li Qaawa' Dios. Kama' kixkanab'om chaq xtz'iib'ahom chaq, li winq chan taatz'eqe'q, li winq chan taatz'eqe'q lix lix wanjik rik'in li junaq li ixq chan, ut li winq taawanq chi rik'in junaq li winq chan, pero a'b'anan toj xtziklajik a'an chan. Ut también taachalq xninqal li ru rahilal chan. Taachalq xninqal rahilal, taachalq xninqal tremoto taanumje'q chan, pero toj xtziklajik a'an meexib'e eerib' ex walal chan, kawaqex sa' lee paab'aal chan. Ut también te'chalq laj b'alaq' chan, aran ki'aatinak chaq. Kitaachalq laj b'alaq' chan, texb'alaq'iiq si wi' laa'ex ink'a' kawex chan. Entonces aran ki aran kama' xinye naq laa'o kawaqo sa' li qapaab'aal kama' kixye li Qaawa' Jesucristo naq taak'ulunq a'an. Li alalb'ej kama' kixye sa' li xraqik, ka'aj chik a'an hoonal li xraqik b'arwi' ki'aatinak sa' li Santo Evangelio kixye naq naq taak'ulunq chan maa'ani nanaw re chan xe'xpatz' re jo'q'e taak'ulunq maa'ani nanaw re ni li ni eb' li ángel chan ni li alalb'ej chan solamente ka'ajwi' li yuwa'b'ej nanaw re jo'q'e taak'ulunq. Us ex inkomon, a'an kiib' oxib' nintus ru raatin li Dios, a'an chi li qakomon te'tziqo'q ru li k'anjel. Us. Ma toj sa sa' eech'ool? Li xchaab'il esil li Jesus tz'iib'anb'il xb'aan San Mateo. Naxye chi jo'ka'in, Chextz'aamanq ut k'ehe'q eere, chexsik'oq teetaw, chexb'oqoq ut tehe'q cheru. Xb'aan naq li chixjunil li natz'aamank nak'uluk, li nasik'ok natawok, li nab'oqok natehe' chiru. Ma wank tab'i' junaq eere li ralal tixpatz' xwa ma tixk'e ta ma tixk'e raj junaq pek re, ut wi tixpatz' junaq xkar ma k'anti' tab'i' tixk'e re? Jo'kan utan, wi laa'ex li moko chaab'ilex ta nekenaw xk'eeb'al chaab'il si maatan reheb' eeralal eek'ajol, ma toja' ta chik lee choxahil Yuwa' ink'a' tixk'e li q'axal chaab'il eere li chextz'aamanq chiru raatin li Qaawa'. Us komonex a'an li xchaab'il esil li Jesus li xqab'i sa' li na'ajej a'in, li raatin li Dios xexk'e li komon a'an re li domingo, jo'naqik ma maajun ta chik kajalaata a'an a'in li raatin li Dios kixye li komon xinyaab'as li xchaab'il esil li Jesus xb'aan naq li raatin li Qaawa' Jesus kixye naq li nasik'ok natawok, li nab'oqok natehe' chiru chan sa' li raatin li Qaawa' Dios, jo'kan naq li qakomoneb' a'in chi tootijoq, tootz'aamanq sa' komonil sa' wiib' oxib'al, aunque kiib' oxib'o, ab'anan naxye li Qaawa' naq b'ar wankeb' kiib' oxib' ch'utch'uukeb' chi tiikeb' xch'ool aran wankin sa' xyiheb'. Jo'kan naq a'an li xchaab'il esil li Jesus li xqayaab'asi. sa' li hilaal sa' li na'ajej a'in was wiitz'in jo'kan naq b'antiox eere texk'am li qab'e li komon chi rik'in li tijok tz'aamank. Us, mare wank chik kiib' oxib'aq li waatin chirix li Qaawa' Dios, jo' lix aatinak lix chaab'il esil li xqab'i, yab'a li hoonal k'a' nokoreeb'eni sar li aatinak yab'a junpaat naxik yaal. Para nawulak chiwu xwotzb'al li aatin jo' li kixch'olob' li was Alfonso naq yaal ajwi' komonex jo' xqab'i lix chaab'il esil li Qaawa' Dios naq li waatin chan taa'oso'q ma chan naxerab'i. Jab'al li choxa li ruuchich'och' taa'oso'q chan li waatin maak'a' roso'jik taawanq xwankil chi julinik chan. Ma kama' xye ink'a' kamaan komonex. Jab'anan ara xqab'i li jaljookil ru aatin jo' li xtoch' chaq li was qawa' Alfonso yaal ajwi' nanach'ok chaq malaj yal ajlanb'il xamaan, ajlanb'il kutan ka'aj chik maa nokowulak sa' xyo'lajik wi' chik jun sut li qawa' Jesus sok'o nayo xyeeb'al naq yo'on wanqex chi xk'ulb'al chan. Wa'ran chaq k'ulunk wi' chik chaq re jun sutaq jo' li xqab'i nanach'ok chaq li xyo'lajik naqak'e reetal yal waqib' xamaan aj taachik malaj wuqub' xamaan aj chik nokokanaak sa' li a'an yo chi xch'olob'ankil sa' li aatin kixye qe jalan jab'anan jo' xqab'i nanach'ok chaq roso'jik li ruuchich'och'. Ab'anan ink'a' taa'oso'q sa' komonil, qajunqal b'an taaqil li roso'jik, taaqil li xwankilal, taaqil li b'arwank, li k'iru tisk'e qe li Qaawa' Dios. A'an chik wiib' oxib' tankotz, sar li aatinak jo' xinye, yab'al li hoonal junpaat naxik maak'a' tqaja'le maajun naru naqaxaqab', najub'naq chi xik komonex. B'antiox eere naru nekexxaqli, nach'onqex chaq, qach'utub'aq qib', jo' li xch'olob' ajwi' li qechiqwa Ricardo, Nach'onqex chaq qawotzaq li k'anjel xikaqo chi tz'aamank chi elajink qapatz'aqeb' xtenq'aal li qakomon, tootijoq chirixeb', tootijoq ajwi' chiqix laa'o, qapatz'aq xsahilal li qach'ool, naxsi qe li Qaawa' naqataw junaq li qadólar sa' xk'ab'a' rosob'tesihom li Qaawa' Dios. Pe'yaal? Komonex ink'a'. Kama'an tz'aqal, jo'kan naq nach'onqex chaq qach'utub'aq qib' sa' li komonil xikaqo tz'aqal chi tz'aamank chi elajink qapatz'aqeb' Mare wank wi' junaq li qafondo b'arwi' naxye jo' k'ar li karneer. K'e junaq qafondo jo' xk'aal karneer. Us, nach'onqex chaq xikaqo chi tz'aamank sa' komonil. Mare hoon naxk'am li qab'e li hermano Ricardo re li tz'aamank. Us, tijo'qo, tz'aamanqo chiru li qaYuwa' Dios li wank sa' li santil choxa. Sa' komonil. At qanimajwal Dios, wankat sa' li santil Tinsantil choxa. Yuwa' Dios sa' li hoonal xaqab'il. B'antiox xaq aawe, B'antiox xaq aawe xoo'eku Wa'. chiru li kutan a'in Layko sábado, xaq chiru li kutan sábado. xook'anjelak, Xook'anjelak, maak'a' rahilal, xoochoxin kiqil chaq, xqakaya chiru li xamaan xqataw a'in, chaq xsahil Qaawa' qach'ool Dios, sa' b'antiox k'anjel at aawe. Qaawa' tin Dios. Xqab'i laawatin, Xqab'i xaq xqab'i laawatin, laachaq'rab' Wa'. sa' li na'ajej a'in, Sa' li na'ajej, b'arwi' rik'ineb' okele xalaakalal chi wank aak'ajol. laakolal. Jo' xqab'i sa' li chaab'il esil at Qaawa'. Jo' xqab'i ajwi' sa' li tz'iib'ahom Romanos naq li mayejak kiwank chaq junxil ki'oso' a'ut anaqwan wank chik li mayejak xamayeja aawib' Wa'. Taawanq chixjunil taab'aanumanq jo' li xQaawa' Jesus. Aran xqab'i naq li aatin taawanq xwankil laawaatin Wa'. Naqatach'ok chaq kaaxukuutil li ruuchich'och' taa'eek'anje'q taachiq'choq rik'in laawankilal xqab'i sa' li na'ajej li Wa'. Ab'anan osob'tesinb'il taxaq aab'aan, Papá Dios, k'ojk'okat sa' qak'ojleb'aal Wa'. Nanaw naq laa'at Wa' santo laaloq'al, jo'kan taxaq li muqb'il aj maak, li maakob' rik'in ink'a'uxl li waatin rik'in na'leb', ninpaato' chi aatinak Wa'. Moko jo'kan taxaq laa'at, Qaawa', li Dios, Kolol qe. B'antiox aawe Wa'. Arin xwankeb' laakarneer, wayko xaq li Qaawa' li Dios, xb'aan naq laa'at nim laaloq'al, sant chuk'ab'il laawankil Wa'. Osob'tesiheb' laawalal aak'ajol, xqab'i laawatin, Qaawa'. Osob'tesiheb' aj Wa' saqeb' taxaq xch'ool, chak'e xaq reheb', chak'e xaq li xna'leb'eb', chak'e li qana'leb' sa' komonil. Qatawaq taxaq ru li b'arwan taak'ut chiqu li yaal, li yu'am, li Qaawa' li Dios. Osob'tesi li k'anjelob'aal a'in, osob'tesiheb' laj wanqanel, osob'tesiheb' laj b'ichanel, osob'tesiheb' laj ch'olob'anel, osob'tesiheb' laj yaab'asinel, Qaawa' li Dios. Osob'tesiheb' xk'anjel aj Wa', osob'tesiheb' li xaq, li na', li yuwa' laa'in, Qaawa' Jesus, toj chi kab'al, narach tz'aqal. Osob'tesiheb' xaq Wa', Makanab' chaq li Chixjunil, wochoch. Qaawa' Sa' Jesus, xk'ab'a' leb' a'in wanko arin, Qaawa' Jesus, ab'anan, Jo'kan naq osob'tesiheb' Qaawa' Dios, nokooru Jesus, xb'aanunkil wan naq laa'at qach'inqaq li nim k'anjelak at laawankil Qaawa' Qaawa'. Dios, Dios aawe. Matiox Maak'a' xaqaake rahilal sa' li naqil hoonal nakaya. a'in naqak'e jun xsahilal li Qaawa' qach'ool Dios, sa' chakuy wiib' xaq oxib' ximaak, layuq li wiib' Qaawa' aj Dios, maak, aran nim li krus laawankil b'atb'al sa' Chakuy kixk'ab'a'. li junjunq, chatenq'ani Ink'a' xaqawa'. xaqanaw Laa'at k'a'ru xatb'eresink re, xwil chakuy xinkaya, sa' xk'anjelob'aal, ximaakok sa' rik'in li xb'een, kilob'aal, sa' li li k'uub'al Yesu, ch'iich', Marte, Coronao, sa' li k'a'ru Jaime, xinye chikul Samarin, Sama, Masinke, Jose, Masinbalus, Xkomon, Kapila chakuy Dios, xukab'al, Amén. Qaawa'. Yuwa mat Qaawa', Laa'at xaqirayal, chakuy xaq limaak, laa'at xachixjunil, Wangoran, kirib, Chipato, chixk'ab'a' sa' li Amarelado, na'leb' Tuyo, Las Osob'tesi Temas, xukab'al, li ralal Dios, xk'ajol, Oxke sa Qaawa' Laawatin, Dios, Lakchik sa' Sikirik, Ichusha, Chot, Sisla, Chan sa Laawatin, Qaawa'. Aan, Osokin, Chichoch, Elama, Tataklacha, Isok Palep, Bishop Istigep, Chol, At amen, Abitin, Oxke sa Laawatin, Dios, Nakalash Lail, Nakajek, Peace, Duam, Witimanus, Witimanu, Jabilan, Wila, Kusa, Kusa, Dios, Dios, Amen. Ating Aqua Dios, Qaawa', Batiushake, Waiko, Kibushugo, Shotsamang, Shoelahim, Shkobinipatih, Chula Shakabikin, Shkatsama, Shakusopusili na Kakaini, Kung Kapali, Lakwa Wanelep, Batiushake, Kakwa, Nakatsamain, sa Shkamali Kakwa, Jesu Cristo, Jo'kan Jo'kan taxaq. Qatyuwa' wanqat sa' choxa, wasiyat amil taxaq laak'ab'a', chicha taxaq lanimajunkilal, chuchixan qakwaj aris'och' joxxa. Chik'e taqewan li qawa' chiraj lakutan, chikuy chisat li qamak, wala chikuy chikuy ut maakanab' t'anek sa'lek, chakulaq'och k'a'us. Sa qach'oot Maria, noqat santil usilal, wan li Dios awk'in, usatab' ixtiatal ix, usatab' Jesucristo la, Santa Maria la Dios, chawch Dios, ma kami Terqosimilaq xa li Dios chukwab'ej, Dios k'ajolb'ej, uli Dios santin. Chan chaqrus istiklay julinik junq'e, tan xek'ul taxaq li rusob tasom li Qaawa' Dios. Sa xk'ab'a' li Dios chukwab'ej, es santin musiq'ej, jo'kan taxaq us, mare kawresinb'il chi junaq li qab'ich, b'anyoxinkil li qawanjik, ut ka'ajwi' nanchere laa'ex nento'on leeruq' chanikon chan li qawa' Jaime laa'ex exfoor qana'chin, Traj le raj naq teeril li k'iru xch'ina ch'oom taawab'i, mare jun naxk'ut cheru b'aanumaq usilal k'eemaq junaq eeruq' re li porikomon. Kama' xye ani ta chi tinyoob', chan naq nekexink'e jun li k'anjel sa' eeb'een. Mare yakaj ki'taqlank nab'aanu, k'a' Dios tatkuy qamaak, yaal. Jo'kan naq li qakomon, mare wan chik li qab'ich, sahilal li qach'ool. Taq'e wi' chi junaq li qab'ich, jo'kan naq kama' xye li qakomon qawa' Jaime, naru naq a'an naxk'ut cheru li b'arwan li yoo chi xch'ina k'a'uxlankil. Kama' tz'aqal kixjultika chiwu. Us, li qakomon wan li qab'ich rik'ineb'. Toxik chi xch'otb'al li k'anjel rik'in jun li b'ich naxye chi jo'ka'in kim toaxok at Qaawa'. Xwajb'ankil mi mayor son. 233. 233. Kim toaxokat Qaawa' toxikak rik'in sa' li sahilal. Ut laa'o Ut li Dios ch'olch'o naq tixk'am rik'in sa' sahilal. Li ani naxkawresi rib' sa' li ruchich'och'. Ut maajun taa'oq'e jo'q'e taak'utunq li qas qakolb'el. Ut naab'al li eetalil taalaje'k chiru li choxa. Ut li Dios ch'olch'o naq tixk'am rik'in sa' sahilal. Li ani naxkawresi rib' sa' li ruchich'och'. Li saq'e ut li po chi yal li kachik te'k'ulanaqo. Te't'ane'q sa' choxa naab'al li chahim sa' lix k'ulunik. Ut li Dios ch'olch'o naq tixk'am rik'in sa' sahilal. Li ani naxkawresi rib' sa' li ruchich'och'. Te'yaab'aq li tz'aqal sa' li ruchich'och' eb' li poyanam. Ut ke'ril li Jesus naq yo chaq chi chalk sa' xb'eeneb' li ch'och'. Ut li Dios ch'olch'o naq tixk'am rik'in sa' sahilal. Li ani naxkawresi rib' sa' li ruchich'och'. Tixtaqlaheb' li xaq chixyaab'asinkil lix yaab' li trompet. Taosoq choxa ch'och' a'ut li waatin ink'a' taosoq. Ut li Dios ch'olch'o naq tixk'am rik'in sa' sahilal. Li ani naxkawresi rib' sa' li ruchich'och'. Sa' li k'al. Us ok chixwotzb'al chik jun li b'ich eerik'in, ex was wiitz'in, toob'ichanq sa' komonil. B'ar wi' naxye sa' lin k'aleb'aal. Yo'qeb'. Sa' li k'aleb'aal, sa' li ch'ina ochoch, nawank li k'anjel, us ta kaw chi us, ab'anan ninna' naq re chaab'ilal. B'antiox li was wiitz'in jarub' xex'ilok qe sa' li li video a'in yaal b'antiox eere chi xekuy qeeb'inkil sa' chik li xamaan chik jun si Dios wi li Dios naraj yo'yo'qo kawaqo wanqo wi' chik eerik'in sa' komonil jo'kan naq sa' ch'oolejil chank eere li ch'uut Mensajeros de la Paz yalaq ta chi b'ar nekextawliman yookex xqilb'al b'antiox eere toj sa' jun chik li kutan.